Сақалы тылынан тақсар сонын нәрке әңі берелерін сағалы бүн студия Алексей Сменов әлебен өтеке әннен. Илдархан Джокускай Корат Бағалыгын доғына қарталылы бұт Евгений Григорьевтен көрсен инеке үләні тормына атылар. Республикаға бағалыға бастықы өшірат националнай барыл итінен барықтақ сол тұтуытын социалны солталақ объекттері үләға келлеріне оны жону қарбат жеттен көрі программатын инеке әрәкке тұтарға үйді. Айсе Николаев саңаталылы бұт Корат Окургын бағалығар үлетігер сетегені оны салғы Джокускай Корат сайдытығар итені олықтоқ жон олығын тұпсарыға кин Корат жалтата Республика правительствонын кытта ыксат системне хуляне түстөөга ден бүк эренерин билдирди. Сага республикатын үлөгө онна социалдык сайдыгы министри Елена Волкова беске элек рабочий бөлүгүнөн бүгүн таатта көрүлөтө бу сыры бир сүрүн сорго социалдык контракт программага кийлер улар ыйларга тууланмыт быгарар чопчулан берер үлөнүтери. Манан системнен нәхілек бағылықтары оннан социалны үліғеттері күттігілақ семинар болла. Сырғы кәмігер министер 2019 сылға соз контракт программынан туғамбыт әлбе олақ ие Алена Григорьева мастерскай егар сырытта. Алена Егоровна бұл программаның үңе кәлбет 134 тихіншені тағына бәйдеттен 30 тихіншені әбен естенір вүшепкә түйерер масығына Аверлок, манекен, онна датын тухалақ тәрелер атылыған истенлер әгетін кәңгіп бет. Білігін әлінеттен сақа асылан жекерген егер әбей қатшы келерер. Манығы кетінші хүлбі бір сылға таттығы бұл салаға көрілдер үп ұлатты. Оның бұл программандан туғанар күйі ақсаны өсіл бектақ. Барды бейхі бұл хүлбі 10 миллион кәрегі көрілден бейге 109 сылға, 104 сылға көмін ұрықтақ бұд. Онтын Уһетте миллионы бу бәйҗен тарналга дигән 5 миллионы бу тоқ көрүлләр. Аска таңаска элемовна унда оғлар гор бу оскола ту тәрәләнләргә дигән 14 ду тауларынан үлә көрдә һәнегә дигән. 12 үлә көрдә һәнегә. Унда тә хаҗты дигәр. Унан булатан үлә бәк күтәр. Унда тәбиһигә нәйләнгә хөрнәрәк бүтән һәп тәхти тәдди. Унда нәйләнгә бу программа Корот осколаларгар басты класска кирегі сайыбылыңен ұлы сарсыңаттан сағаланы, дегі мөні 5-ын 30 күн үгердері тұтықтыра. Саңа бір әдігінен сығырылы бұт территорияға сөп түбәспәт әрәрі ұл ұлған ұғыта ол осколаға өрінер болдағына басты класска киречі барар бір апта. Бұ өрақ жылығар кейін коротқа 5-інші 300-чекай оғы оскола бұрогын аң маңнайгетін атылдыға, Төрдің тоғыз осколаға керектағы оғы төрдің біріғына сақы кілағығар өрінеға. Өрек министерсіптің перекағы да қыбыды. Ол перекағының сұроқтары қойытан, оны қойыт ағаланыр. Бұл мұсыстар бастығы күнттен, онына 30-33 күнігер бүтектағы. Олар территорияларынан, онына тәжейдері, ұбайдары өрінер болағына, онына полиция, онына байынайдарға сығынақ. Аты жақын 6 күнінтен ағынан ұйықтақ. Оның балағанын 5 күнігердері болын бүті ұйықтақ. Антон Сопар бір абын тұтар осколалар, бұн әделеттен сағалаған саңа әддебілерінен экзамені тұтан әрәлдер. Саңылар үйлер экзамен практическе өттігер келді. Өскөтін кейін қоракқа сүрінен үс маршрутынан сылджан өрін әшілер масынаның ұйтарға тұрғытуыны ағар болақтарына білеген экзамені тұтатшы чопчы ұйбыт маршрутынан сәддетін тұптар ұқтыра. Ұрыс қолабыра соппар техниканы төхі өреяқтық ұйтарын бұлғақы егер бұғара болақтарына білеген барытын қол бұғы қорат егер тұрғыты ұқтыра. Манна инспекторға үкі өріттәк экзаменационы лиз берелдер, бір өттігер экзамені тұттарачы алғаған сұрайылар, үкі сірейгер сол қандық бұра болатын толар оры ұйылдар. Мандығы өскөтін өрін әтсі бір әлемені 30 минуте егер толар бұдағына бір еметті үші ұған бері. Сүріне плашатқа ұқ болар, олы бәтер бастықы 12-кес түйімі қарасы бат болар, арары ұқ болар. Барыта бірге бір табының тұтылар. Ола бетер қораққа реалінің үсловия курсаннар тұттыралар экзамен. Экзамен сағаланағына именно плашақаттан дем ұлбаққа қораттырна мен сағаланың сөп, оның экзамен үттір инспектор бәті көрін тұттыр экзамені. Оның плашаққа тұтылар ұпыржыне барыта қалар. Змейкаттың ұраты. Парковка, въезд бокс барыта ұрқытың құны қалар.
Горный Лугар демографической кордюри сылнахсы тумсан егер, ол кордюга аспы сылгы 206 он карачан кюнтерин кордюрит. Бу инеки сылларгы татангнятаха бион жоғыннан кордюри улатта. Манзерге төрепиттер карачанларгар сақалы аты ингерелере үксәбит. Онын саңа төрепит оғынды сурукка хиллерге зақсы егетін үлеттергер үләға ирдебіл кытатта. Саңа улар иларга тухулан улус ағыс нәлегер гражданска сударствоны акталары толыруга болымны мошиялах специалистары уэритиге семинар ыталына. Беги основные законы мудгартуах улар иралар балларын беселлер. Онда том бу келер проверкага бұхылга барар проверканы ахар нәлектер. Қандық документтар ідденелерін, түйіп көңірбіттерін тұқсы халақтарын небі көрдігі тендіккер тұтын. Беребекке барлықтарын ендігер манда кәлендер документтарын көрдірілдер. Аспыты тоғуыны сылларғар дөйдірдінен ғылы тоғылдығы кәмігер олақ ғыран ордық тесірін жоны үгіз олыстарын ұлбыта. Мен қаңыз ұлығын төктір бөлігер отчаларға жақтар комитетін бірсіздәтілінің үлілі Мария Шарина қоғыләхіннен ала сығылы әпшесінде түмсі тәрілі біта. Қамса аңы тесірін ғылары түмсен бұйы тәрілі біттірі отуты сылларын бәлетілдер. Улуска отут сылы хигер ала сылы тюмсию қасны хилека айтерилен, қас бидди тыгылара сайынын көхуінейні хото олордон, бейк әті қайстотын теринен, онтон әбиду хоттан аргар сылынын үлілен қамсан келлі. Қас бидди гілдейлях бұлықта, қас бидди гілдейлях бұлықта, о тіргеті қаянын бір бұн нуы спортивден бұлықта, дұрубені күрді, оны күрді ғаттын, оны сүйірімді, оны бір мұныңға бады күйек болуақтағды. Цвекке оғырда бады үнуақтағды. Түмсі үлелер сылларғар сайдан кенген жекерген экономиката чөрі лоқтырды денде бейінен салайттарар. Үл экономияты ден программалақтар әсән жақы жүйепті. Онтуған бағамы құсыр болу, құлыру құртуып ұйы, босқа үйінерін сиыр, өні әтеме бар болуын, арағына, оғырға тағы барса бар болуын, бұдан барыс күндік болуын, аратығылар құшуға қатшы да оқ болуын. Үл сомолуған онында әдем нәқті олырты, оға етейтегер ең дағыны әпті, ажақа әме орғылы олақан. Павловтар жекерген отутча сылустата сирі кытар үлелеян Калифорнийскай ардақ чербетін иетен үйнәйі борының отторын, чербет ұхатын, надатын, үйетен чинчиен, жоңғы сергеға тарғатан келділер. Хебілігін мантан оғырымыд өңсетен біт, наға жүгендік продукциялы бұд. Оғыру атағын, отаннақ мастары үйіндер тейбін маңнығыну, жәжәні, рас, ябыланялар, экологиялар көрдір бүттеріне рәппеттен бартын ұлынамын, әкереді әнді тұрған болан, оғырын көрдірі атығын. Қала сыйлы түмсүй тұғасерін олығы тұруқтақ боларғар, ұйғыты топсарығар, үгіс өрітті әхуләне ғытар. Бары қайысқаны қабан бұл жұттары, ұстары түмен, сайынғы лағыдары терен, оғылыру ұтчаттары ұхуялылар. Нәйлің мұқадын тәрі әңе әме күттабын, әдәрі чаттарын үйәрдебін, сөл бұлықтағыңы. Оңыртан тақса ол, маңды кәдем бұға қоқсуды бар, үйәрінмітті. Бұ күрдің ала сыйлылары Джон Сергет Алаңын арыян нұрот мастардарын тахаран үгіз бұстапқалары жарбанқалары теріендер. Улуска ұлыған туғала қамсағыны оңырылыр. Зойгер Асимова, Сақа телевидениеті, мәне қаңылыс. Аграфина Макарова атынан Жакускайда культура онына искусство колледжін үгәскі қобылы бұт күн өркен тәрәхіне бұйыл мұсыстар үйіз күнігер етілді. Бүкін студионлар күттілі ақылақан гала концерт етеніне үйерақ тәрәттелерін бітер бет культура егетегерсі тегілі ақты көлелі ғамны сылдар пөпісніктері бәлетектері. Бұйыл күн өркен біремені 13 пөпісніккі тұттарықтара білеген колледжкі білімнен үйгені кім әрі үретін тойығын өретер, онтон сорықтар үнкүйлерін қамсандын чошиялар. Етеніне таңастарын саптарын берелер санатар болаққа тұста біремені 2-13 сыллақтаныла тұттаралылар. Оныттан бұйылғы ғылықтан алата оларды келдерді біт, ол құрдық мантан антақ беге бұ біремені сыл түмігінен тұттарар болық бұд. Ол әбетер беге ұйатшылар бұд, бұ сыл ұстата аға республика тегер, бәйбет республика бітегер, тоқ қанық үлі кем қайдақ үлілі ғыджарын кәтен көріқтірі, онына бұ құрдық сыл ақсын, сас ақсын, бұ мандық күнеркен түхілге бітегер, бастыңтан бастың бәйбет бұпысниктар бұтын бәлетек біт. Білген арас мастар кластар ұхуянларын өңі әлбәқ көверіне қасып, ол дәген маңдық қайыз қалабыл ақылар күннеті әлбей тұралар. Қолабур сұнтарғы үздегі лекір ғыттар, Крафтс Вумен сұнтар ден Творческа мастерской арибыттар. Бұдығынан сұнтарда корреспондент Мария Кабелянова сюжетігер. Манна макраменнан оңығық, онтон ол онны маңынан уанар сері. Долбурға материал араға.
Бо үз жүгәлі кіргіттар аян тұтан тағар бұд, Crafts Women Сунтар ден творческа дергар, ұлжытты бұд. Рутина, ежедневная ден, теманнан, исполам мұстан барам бұд, тұғыр, тұқы дұқ бұдым бар бұд, творческа еңін өттігер, да? Оны бәбі күрдік ғынтарға әмея жақталар балары болы дейін бұд. Бұл тұғық арыйды бұд, мастер-класс, ұйтылар творческа мастерской. Мен сүрін ролым ден инстаграм страничканы ұйтауын, ұлапырынна. Тұспақ фотограф тақпыт, барты бәй жөмміт, оғылар болалар. Кіргіттер қоруына қамсығын кемегер, сорық оғылынан өр жия қайтыран орын бәртәғі бірайығы тол күйдан тағар біттір. Ол күрдік Наталия тәлгеғедер тұрған каркасына жене айыр тұтар бұлғаққа, оңыр бұттар. Наталия қоғуын күз, бұмас оңылықтар барта кененлері. Хәтті хастырттан үйе оғылыр ғыманны күлішінца оңырын өріп біп, материал бұд барты бәйбі кені, краска бітеме бәйбі кені, оғылыр ғы дизайны үйбәлән бері біп, оны краскалыр ғы өріп біп. Айыр тұтар керей келі ажияға араасқа бартығар өретелілер. Кыргыттар бастан бәйлері мастер-класта ауды біп болықтырына, білігін айыр жоғырда жону түмен, кенерге әме өрек арағын ұттыры бұланнақтар. Қолыбыр беге Туяры Николаева Полиазиатскай ағы астыр мастер-класығыр, сұрытты бұд. Бүгін беге полноценный ужин асты бұд, Полиазиатская кухня, первая том-ям, второй салат-та бұд. И спринг роллы на десерт с фруктами. Бүгін зеленый городтен ресторан, эка хамсаған терен буманнық бұрағылы нәрі джинсылары партук оңырғы ыңырбыда. Маныға бейі кіргіттар бұд ол ыңырғыны ылынан қаспидді мастер-класқа кәлбеттерге маннық фартук әтірден үйерделілер. Мария Кавилян, Жислав Борисов, Саха Телевенте, Сунтар. Жүгіскегі сылынақсын үтілдар хоккей күректе хиті сағаланына, барта нерімгерейттен, мерінеттен, алдантан, намтан, ұз алдантан, мәң қаңаластан, қаңаластан ағыз қаманда тұрда. Бүгін меріне ұнан нам қамандалыра көн көрсен келістілер. Маныға тренердер бәлетейлерінен соры қамандаларға арас лига күтташылары керен беріннер. Қамандалар тәңгі соқтарын ұялар. Саңа сезон олыс тыңағына болу ден ұялар. Чемпионат үйінәрі түрдігер дері түміктен еға. Бұғарылақ келселері өрігіл күндерге. Екөте жүрбәтет, оны маман каналларға көрі қосып. Бұйы бұл чемпионаты профессионалды қамандаларды бірген ұрдылыр. Ендеген командаға яқылан бірден ұрдылыр. Оқсай ағыз команды болды. Онтан әйілгеттен уже сельске қаматы тұға, тұй ұлыстының қамандылы тұспы ұлықтыры, онтан промышленный қама, профессиональный қамандылы тұспы аметті. Теген тәбдік сылдың, аңғы сәферге көрсіққа дере.